Shalom, horas masaluk na dihita. Hamisian parhalado HKP Sentosa Samarinda Pasahaton. Selamat datang doho selamat beribadah tusudi ruas nihuria. Naroma dohoti parminggota sadarion. Tarlumubi ruas nihuria na ordo pe parjolo sahali. Madohoti parmingguon di garejo. Rak mahita majagaon hatomanon ni parminggota. Tabongoti ma para saurata doho Tuhan debata di bagasan dame dohot las ni roha marede mahita. Hite-hite guari debata ama, dohot guara Tuhan Yesus Kristus, dohot guari todi para badia, natumo palangi dohot tanoon. Amen. Gok asin ni rohani Jehovah do tanoon. Marhite-hite hata ni Jehovah do majadi akalangit. Marulupulok mahamu alia kapartigor mangasahon Jehovah. Talup do marede akan na ujur marroha. Haleluya. Martang yang mahita. Ali Tuhan Yesus Tuhan nami. Namadok mauliate do hami tuho.
Ala ditaluhon hodo dosa dohot hamatian marhiti-hiti hama matemi. Ala disordangi ho tanoman nami. Asa mapakirimon na mangulu hami ala ni haheheomi. Dang pola mabiar hami mida hamatean. Ay hodo ulu nami ruas mudo hami. Di pausat hodo hami sian haholomo tu hatiuron. Sian hamatia tu hanguluan. Atong pargogoy mahami mamuji dohot manguluy ho ari-ari. Pasangapon ho di bagasan haporsiahon na mangulu. Pai masahat hami tu labungmu. Amen. Mari demahita. Tatangihon mapatik ni debata, imana tersurat di Psalmen 32 ayat 10 sada. Marlasni roha mahamu mida Jehovah, jala marulupolo mahamu alia kapartigor. Jala marede masude hamu akapai solat marroh, parsihohot marroha. Ido sahatna. Atong drap magugumahita tutuhan debata. Ali Tuhan debata, say pargugoy mahami, mangulahon na hobbara tupatikmi. Amin. Kur ama gabungan.
Mari dia mahita. Tatopo timado sata martang yang mahita. Ali Tuhan debata amanami para sirohana sumurung. Napungudo hami di jelo martang yang tuho. Dada mga sahon hati goran nami. Na mga sahon asin roham nagudangido. Se asi maroham midasadok bangso nami. Se sama dosa nami sa luhutna. Se sungguli maroha nami. Asamu barohot pangalahon nami. Alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami si Pangulo kami. Amin. Baga-baga ni debata, taringo tuhasesaan ni dosa. Para si roha jala paninggan basa do Jehovah. Labat tarimas jala para si roha godang. Dang dibahit tuhita hobar tua kadosata. Jarang dibalosot tuhita hobar tua kahajahatota. Songon asini roha ni ama-ama mida anakna. Asin rohani Jehovah diakka na magkabiari ibana. Hasangapo madidebatana di gijang. Amen. Kur inakames.
Mari Demahita. Tatangihon mahata ni debata, turpuk epistel di mingguon, emana tersurat di Lukas sada, ayat 46 sahatu ayat 55. Gabe do si Maria ma, dipatil burohak kudo Tuhani. Ay ditatap do hayatehon di naposonaon, parhatuaon maau olat nion marsudut-sudut. Ay marsudu-sudu do asin rohana mida akan nama kabiari ibana. Ago do diulahon tangan nai di pasarakan doa kana digijang marroha. Akan nagugui di paijur dosian habang sanasida, di pabakit do akan met-met. Adengan di pasusuk ibana tua kana male, jala akan nalobian yang umar di para. Di painuinu do Israel na posonai, marningot asin rohanai. Mangihuton baga-bagana na tuak ka oputa, tuisya Abraham dohotu poparanna sayilengna, ido sahatna. Martua do akan ato mangihon hata ni debata, jala no peopsa. Amen. Cor sola gratia.
Mari di Mahita. Taha tidak kun maha porsiotai, soha tidak kun tasaha porsion disadok portibion drap mahita madok. Ahu porsia di debata Jehova, ido ama pargogoh naso hatu dosan, natumo palangi doho tano. Ahu porsia di Yesus Kristus, anak ni debata Jehova nasa sadei, imana tinubu honisi Maria, nabagabean syatodi porobaria, adorang suhabubuhan. Ido tu hata natu maun na bernit di panghuman ni silatus. Nama terpacil dari bana di hau pendor silang. Nah tua tu bondo torung dung ditanom. Nah mulak mangulu di hari patoluhon. Nama na tu surugo. Lahon lusia meni debata Jehova. Amanai parguguna sohatu dosani. Disiba ibana pamula sogok tu tanoon. Manghumi halak na mangulu doho namate. Ahu persia ditodi porbadia, jaradong sada huria nabadia, huria hato panarakisten akan nabadia, dohok dihasani dosa, dohok dihatai namandok, mulak mengulu suguk dan halak nang mate, dohok dihangoluan nasara sudah. Amin. Tabegema titing namasa di bagasan minggu sadario. Salam, horas madihita salutna. Titing namasa dohok nanaing sepama sauta, di tonga-tonga ni huriata, gereja HKBP Sentosa, Resort Sentosa Samarinda, Minggu 10 April 2026. Minggu Misericordias Domini. Gok asini rohani Jehovah do tanoon. Topik minggu marlas ni roha di bagasat Jehovah. Titing na parjuluk. Pertanyaan sektor. Di hari Selasa tanggal 21 April 2026. Patu pota do pertanyaan sektor. Na parjolo di sektor sada.
Dibagas ni keluarga inang Nyonya Sinurat Boru Sijabat. Di sektor 5 dibagas ni keluarga Amang R TPS Litonga inang Boru Butar-Butar. Di sektor 7 dibagas ni keluarga Amang S Siburian inang Boru Simajutak. Di sektor 8 dibagas ni keluarga Amang J Simanjorang inang Boru Simangusong. Di sektor Sia dibagas ni keluarga Amang N Simbolon inang Boru Sihotang. Dohot di hari Rabu tanggal 22 April 2026 pertanyaan sektor. Di sektor 2 dibagas ni keluarga Amang J Simamora inang Boru Pajaitan. Di sektor 3 dibagas ni keluarga Amang F Silain inang Boru Pajaitan. Di sektor 4 dibagas ni keluarga Amang G Napitupulu inang Situa Boru Pakpahan. Dohot di sektor 6 dibagas ni keluarga Amang Situa EYL Nababan inang Boru Simatupang. Dohot di sektor 10 dibagas ni keluarga Amang N Simamora inang Boru Sihotang. Alamat Boy Mataida di titing ni Huriata. Napaduahon ruas na marulang tahun. Hobar tu data na masuk di Huriata torop ni ruas na marulang tahun di bagasa mingguon. Torop na 42 halak. Hatani debata turuas na marulang tahun ima natar surat di poda bidu saplonom ayat 20 songonom madidok disi. Manangise na marate-atehon hatani debata jupangan na nadinggan jala halak na marhaposa tu Jahoba maruli tua. Tu sude ruas ni huruya na marulang tahun. Upasahat hami ma selamat ulang tahun. Panjang umur debatama nama dongani jala huhut nama masuk-masuk. Titing napatuluhon anak lahir. Nah di hari Sabtu tanggal 4 April 2026 di basa-basa hotuhatta sadada dana bawa di keluarga Amang Hasimamora inang Boru Siringo-ringo. Hipas doda danaki suang songoni nang natorasna. Maringanan nasida di lubuk sawah. Masuk sektor 7. Titing napaupaton jemaat pindah. Mamuka sadario pidahuria ma keluarga Amang Haposan Antonius Lubat Turuan inang Sonata Tiurma Uli Boru Pardede. Pida Tuhuria HKBB Balige Resort Balige Distrik Sabolas Toba Hasudutan. Maringanan di Gang Manunggal Makmur RT 06 Mugirejo ruas sektor 7. Napalimahon mutasi dan temu pisah pendeta fungsional HKBP Sentosa. Hobar tu surat pucuk pimpinan HKBP sadarion minggu tanggal 10 April 2026 di Patupa Huriata acara pisah sambut pendeta fungsional HKBP Sentosa. Hobar tu SK nomor 57 garing PDT garing SK garing 02 garing 2026 Pendeta Joshua Parulian Sinaga STH Pida Tuinganan Pakobasion Nai Baru Gabe Sekretaris Distrik Sabolas Toba Hasudutan digatihon Amang Pendeta Dedianto Pasaribu STH Hobar Tueska nomor 120 Sia garing Pendeta
garing SK garing 03 garing 2026. Sian Huria HKBP Teluk Dalam, Resort Sentosa Samarinda, Distrik 27 Borneo. Songon Makamalateo di Pakkobasan Niamang Pendeta Joshua Sinaga, Salilingon Makkobasi di Huriata, Sadarion Tapatupado, Papungu Pelean Amplop, Tali Asih, Dung Sidung Parmingguanon, di Patupado acara Ramatama, dohot makan bersama. Nah di dohotan ni Parhalado dohot keluarga, dua kakak utusan Sian Ganup sektor, dohot dua halak mewakili Sian Ganup kategorial. Jala di hari Selasa tanggal 21 April 2026, amang pendeta Joshua Parulian Sinaga, rap dohot keluarga borhat maninggalhon rumah dinas. Napaunopon tukar mimbar resort. Sesuai dengan program kerja resort, maka pada hari Minggu tanggal 26 April akan diadakan tukar mimbar pelayan full-timer HKBP Resort Sentosa Samarinda. Jadwal tukar mimbar resort terlampir dan sesuai dengan tukar mimbar resort, maka pada minggu tersebut akan diadakan persembahan amplop khusus untuk operasional resort. Napa pituhon, rapat periodisasi pemilihan seksi-seksi. Di Patupa Huriata do rapat periodisasi pemilihan pengurus seksi-seksi Dewan Koinonia periode tahun 2026 sahat tahun 2020 lalu. Songonoma jadwal naung diaturhon Huriata. Naparjolo di hari Jumat tanggal 24 April 2026 pukul 10.00 WITA periodisasi seksi lansia Inganan di Sopogodang. Napaduahon di hari Sabtu tanggal 25 April 2026 pukul 10.00 WITA periodisasi seksi Naposo Inganan di Sopogodang. Napatuluhon di hari Senin tanggal 27 April 2026 pukul 10.00 WITA periodisasi seksi sekolah minggu Maringanan di Konsistori Lama. Nisosohon matu ganup situa sektor. Asa diutus masa halak ruas sia ganup sektor laho mewakili dohot madohoti ganup rapat periodisasi pemilihan pengurus seksi-seksi di tanggal naung ditotopon ni Huriata. Napawaluhon bunga altar. Naparadehon bunga altar sadarion ima keluarga amang gesiagian inang boru butar-butar sian sektor pitu. Mauliate mahu pasahatami tuhamu, saya tuhatta mana manggohi pasu-pasuna tuhamu tujoloan ni arion. Nisosohon matuhita sude, maulo tungadong haredewat talao patupa. Bunga altar tu minggu naro di pabotohon ma tu siat tu situa sektor tabi. Napa siahon surat sijahon. Dung sidung titingon ujahon hamido surat taringot. Surat sijahon taringot tu pelaksanaan ibadah raya hari ulang tahun HKBP ke 165 tahun. Napa sepuluhon laporan keuangan. Penerimaan Huria 45% dohot non sentralisasi. Godangna 27 juta 730.120 rupiah. Pusat godangna 14 juta 310.050 rupiah. Pembangunan 3.525.000 rupiah. Kategorial 0 rupiah. Pengeluaran Huria 44 juta 603.500 rupiah. Pusat 14 juta 317.050 rupiah. Pembangunan 12 juta 70.000 rupiah. Kategorial 0 rupiah.
Saldo kas Huria pertanggal 10 April 2026 godangna 583 juta 897.370 sia rupiah. Saldo kas pusat pertanggal 10 April 2026 0 rupiah. Saldo kas pembangunan pertanggal 10 April 2026 24 juta 372 rupiah. Saldo kas kategorial pertanggal 10 April 2026 10 juta 220.000 rupiah. Saldo kas keseluruhan 627 juta 477.750 rupiah. Jadwal katekisasi sidi prokantor dohot multimedia dohot titing parhepengon boy mataida di lembaran tinting naung di share di WA grup di sektor Ganup. Madapoton nani haholongan sude ruas dohot parhalado ni HKBP dengan perantaraan preses di inganan Nabi. Tabe madihamu di bagasan gewarni Tuhan Yesus Kristus na totong madongani huriana. Sian uduk serep ni roha. Tapuji matuhani na mangiring-iring dohot mamasu-masu huriana. Sian hatu tubuna di tanggal 7 Oktober 1860 sahat tuo bason. Songon hataridan nilas ni rohata naeng patupau ni HKBP ma pesta parolopolopon ibadah raya ulang tahun HKBP 165 tahun. Ima di hari Minggu pa 20-an dung Trinitatis. Tanggal 10 Oktober 2026 maringanan di Stadion Gelora Bung Karno, Jakarta. Ni dohotan ni 100.000 ruas ni huria. Nunga di babangkit uluan ni HKBP panitia penyelenggara ulang tahun HKBPI. Obar tusi pinangido maharadeon ni sadok ruas dohot parhalado ni HKBP anggiat marsitutu laho manangyakot dohot manupahi hatu tulus ni pesta parolopo-lopo ni anggiat bolas denggan merdalan bagabe hamuliau ni debata sitolu sadai huhut makorhohon las ni roha dihita saluhutna songonima pinasaha tutongat-tongat ka siala tangyang dohot panguripuet tabe pinasahat mauliate gudang. Tabe mardongat tangyang piaraja 10 April 2026. Opui eporus HKBP Pendeta Dr. Victor Tinambunan MST ditandatangani dan distempel demikian. Songonima titing nanaing si pamasaota di tonga-tonga ni Huriata di gereja HKBP Sentosa Samarinda. Tuhatama nama masu-masu hita saluhuna. Marede mahita hut papungu pilihan sada adu sadabe. Sian
Dame ni debata na sumurung sian saluhut na roha. Imana mga ramoti. Ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amen. Hurian itu hatta na hinaholongan ni debata. Di minggu sadarion di goari minggu misericordias Domini. Nomor 8 gok asini rohani Jehovah do tanoon. Hatani debata naga beturpuk jamita imana tersurat di buku panurirang Habakuk biddu tolu mamuka sian ayat 10 saat rodi ayat pasapulu siahon hujahamatuhita songonomma na tarsurat isina disi diida akaduluhi maho gaberainon mangalatap maaik nasumar dipangiar lung suarana dopak gijang dipaherbang tanganna mataniari dohok bulan tugang dihajong-jonganna di bahen sodang ni subiang akan apa sebut di bahen parsiksak ni akahujurmu dilakai hodo tanui di bagasan rimasmu di bagasan parpiar ni murukmu dilutakodo akabangso parbegu nunga borhat ho mabahen hatuaon ni bangsom mabahen hatuaon ni namia hammi di rosahi hodo ulu sia jabu ni parjahat di patedek hodo ojahan sahat rodi rukung sela di tulang hodo marhite-hite giring-giringna sadiri ulu ni partugina akan dorong-dorong songon haba-haba paserak ahu. Akan marulop-ulop songon nalaho mangaton halak nadangol di sihabunian. Di bulus hodo lauti, marhite si anak kahodam. Ditodong hodo galubang ni torop akai magudang nagusang. Nunga hubege baritana jadi dibaling do butuh hakku akahitir bibirhu dibahen suarai rodo tahe habusuhon tu bagasan holi-holiku jalamardugu uluni tottu asa hupahohom ahu di ari hagugutan molo martahop dopak bangsoi na mga rupa nasida. Aydang martupur di sihau atajau. Jaladang marparbui akahau anggur. Labang do bunga ni hau jetun. Jala dang dapot si panganon sian akahauma. Rasip do akka biru-biru siap balian. Jaladang adong bejonggi di bagasan bara. Alayang goahu, marolop-olop maahu di bagasan jahuba. Jala Maria iya maahu mida debatani hatu auku. Jahuba Tuhanido hagogo aku. Jala di bahen ibana do patu tudoson ursatini. Jala toguonna doahu dumege aka dolok-dolokku ima dipadde edde mardongan parhinaloan ima sahat ni hatani debata dongan sahuria molomasa hagaoran songon namasa nuaing ditiki tiki parpudion
Di tonga-tonga ni bangso dohot negarata, hira berengon do hita menak. Berengon hira nasonak kita mangula-ulaon. Sasitongnya, bahkan sesungguhnya, kita sedang di dalam berbagai kekhawatiran. Khawatir songo dia do nguluta sogut. Khawatir ahadona masa. Khawatir tentang masa depan. Khawatir seolah-olah akapar jahati. Hera manidus songon na hera namonang. Halak na met-met. Halak na pugus. Halak na somar diha-diha. Molo di pamerengan, hira holan sitau majalo ma diakan nama saya. Ada orang sohubuka jami taong, upat orang sautik taringot tubuku panurirang habakukon, omma sada turpuk jamita atar jarang di jamita ahon. Anggo panurirang Yesaya, Jeremia, Hesekiel, Joshua di bagasan sataon atar piga-piga hali do gabe turpuk jamita. Nah di tahun ini dangadong gabe jamita buku panurirang habakukon. Ala holat tolu bidu do turpukon. Bidu sada, bidu dua, bidu patuluhon. Omma siapa dan narobi buku panurirang nau met-met. Yang paling sedikit pasalnya. Hanya terdiri dari 3 pasal. Alai turpuhon buku panuirangon manggobarhon panatapan tutiki nanaing roh. Dadaholan namasa di bagasan partikian ni si Habakuk. Alai songonido nang di arisogut. Laos dibaedo gobaran ni turpuk jamitaon. Jalamaul do hita mangatusi. Karena yang digambarkan adalah ilustrasi. Dibaet tu dosan. Au sugari hupangido parmusihon nuaing. Molorap hita mangedehon. Sasadaho. Jongjong do de bahamu. Mekel suping. Tudos masongon nama nonton konser roadshow 105 tahun HKBP. Au pedoho inata terbawa cuaca do. Saya hupa bereng-bereng kami do akai inata padi tahun. Olo tahe. Hola disodo boy akai inata padi tahun. Boy papuas na di rohana. Akainata do marede doho do hami di patudu-tudu. Holako. Alanita boniede. Alai molo hugora hitan waing di bay parmusikon tedehon sasadaho di rohaki. Pasti sona kia rohata. Tortabereng maka matabe. Pitor tabereng maka inat tabe. Tabereng macalot tabe. Tabereng ma ianakot tabe. Alai turpuk jami taon dang manggobarhon suasana manang namasa di bagasan rohana di tikilas rohana. Alai digobarhon si Habakuk do di bagasan turpuhon akan namasa nabi nerengna. Dia tidak buta, dia tidak tutup mata, dia melihat apa yang terjadi di tonga-tonga ni bangso ni di bata. Nungalum lambe pangalaho ni bangsoi. Dia mahalum lamonna dangadong be keadilan. Nunga manutun lomo bangsoi. Somalla di buku panurirang hamua kadamang dohot dainang.
Holan pasahat tonani debatado aka panurirang tu bangsoi. Ali Israel. Ida masa leleng somu baroham ikut jalo omu masih songonon. Nabi hanya menyuarakan suara dari apa yang dikatakan oleh Tuhan. Allah yang go panurirang Habakuk dang i di papatar di bagasan turpuhon. Alanido ubahen di goari lapatan ni Habakuk makaol debata. Memeluk buasa ikom makaol debata ibana. Di tonga-tonga ni halum lamoni, di tonga-tonga ketidakadilan, di tonga-tonga naung jorbut pangalahon ni bangsoi. Alai natakas di pergumulan ni panurirang Habakuki disukun do parjolo debata. Panurirang Habakuk mangalu-alu tu debata, didok ibana ma tu debata, ali Tuhan. Puasa hira namona ngakaparjahati. Puasa hira nasotarida akka nadenggan rohai. Puasa hira nadauho sian akka namangi hutoko. Seolah-olah orang jahat itu menjadi pemenang. Seolah-olah orang yang setia mengikut Tuhan itu selalu terpinggirkan. Seolah-olah Tuhan itu tidak ada di tengah-tengah pergumulan orang yang datang kepadanya. Disadatiki amang lau mahami mamereng sadaruas namar sahid. Di parsahiton naduk dohon dihusipom matuau songonon. Pola manetek iluku ala didok namar sahito songonon. Amang boasa ro parsahito not tuau. Ahama dosaku. Aha masalahku. Boasa ikosonggok parsahitonon tu diriku. Dang urani mangalusi suku-sukuni, mangalusi suku-sukun ni namar sahid. Alai hudok dosada alus nama cetakas, ido ubahen terpatudos do panurirang Habakukon di tonga-tonga ni partikian nama rasing, songon namasa di tonga-tonga ni si Job. Seolah-olah gabi hirana dau debata. Seolah-olah dipasobu debata nama sai. Gabi hudok ma turuason. Amang molo gali pamatangmu. Unang gabi mago hapor siaummu. Molo diluas Tuhani homar sahid. Unang gabi marsahid dohot hapor siaummu. Molo diluas Tuhani homar sak. Unang gabi gale hapor siaummu namar Tuhani. Alanya ditatap jala dibereng debatado sudi akka nama sai nadihita. Tuhan tidak pernah tidur. Tuhan tidak pernah diam di dalam setiap persoalan kehidupan, sakit penyakit yang kita alami di dalam hidup kita.
Alanido ubahan hamua kadamang dohot dainang di bagasan Tuhata Yesus Kristus. Di papatar do di bagasan turpuhon. Songon panidangion ni panurangi dolok-dolok gabe humutal. Gobaran dangadong nagumugo. Sian debata di tonga-tonga ni Portibion. Tidak ada satupun di atas bumi ini yang mengalahkan kekuatan Tuhan. Karena bagi Tuhan tiada yang mustahil. Hirana maol Tuhan. Parsorionon di tonga-tonga ningoluku. Hirana terus do Tuhan. Dan ganuk minggu ganuk bulan balik tahun. Sairodo nama bahen pojot rohaku. Alai digobarhon turpuk jami taudo. Nang pe balga. Nang pe marsahid pamatangmu. Nang pe gali roham. Alai ingot ma. Daudo ubalga huaso ni debata laho mangurupiho di bagasan ngolum. Alai unang pakke tikim. Unang pakke hobar tu bagasan roham dohot pangiduam. Alai loas ma debata. Napasi kopon. Loas ma debata. Napatupahon. Alai unang mago hapor siommu di bagasan ngolum. Alanido ubahen. Humitir do panurirang Habakuk mamereng huaso ni debata. Jalam marnida nabinahen ni debata. Ima parbue ni hapor siaon na manoktong di tonga ni ngulu ni akka na porsia di debata. Hamua kadamang dohot dainang macetakas do didok na king di bagasan turpuk jami taon. Aidang martubur di sihau atajau. Jaladang marparbue akka hawanggur. Labang do bunga ni haujitun jaladang dapot si panganon sian akka hauma. Rasip do akka biru-biru siya balian. Jala dangadong bejonggi di bagasan bara. Nagpehiraso mangulu hita. Nagpehiraso adong pangurupion di hita. Nagpehiraso adong dalan nalaho si dalanatta. Alai anggo halak na porsia di debata. Halak na marhaposan tu debata. Dakya ibana holsoan di tonga-tonga ninguluna. Alanya ala diboto debatado sadihari debata mangurupi hita di tonga-tonga ninguluta. Tuhan jauh lebih tahu kapan kita harus dibantu dibandingkan diri kita sendiri. Molo marsahit, molo bui Tuhan, ano botari malum mau. Alani loas rohakku do inatana di hari kami silau ham itu sektorono pertangyangan marspeda motor maham. Buasa manginang marspeda motor, anggo di rohakko lasada do. Asa di haulinat tau siapudi. Ala salelingo molo mar mobil mar jarak. Daknya masih cepat tangan. Apala molo mar sepeda motor atar ni remotik. Atar di tiup goting niba. Si pata petan pata sadari. Adong do si hol ni roha di hita. Alani unang pasopu ngali di tonga-tonga ni bagasmu. Ikon mangulu ma di bagasan bagastai. Holong di tonga-tonga ni keluarga.
HP di tengah dalan Romaudan garimis. Matonu mak demi adik abang rela. Omma hatao. Batinau tao mala ijolo iba kan ilu salogo hola niba manahon anggo inatabu martabuni di budi niba kan. Satu sadarion sa implensao motorus. Alidang songon niro niede demi kau dan si buah hati. Alai disudi saluhut nama saya sadado bahwa apapun yang kita lakukan di dalam hidup ini semua dibiarkan terjadi itu adalah seizin Tuhan. Hola mula kami tujabu sogot pagi dungo ngamulai bemilas-milas sok kami teromai nata hodo pajogo jago mar sepeda motor inna hohom nama iba. Sugari mar mobil hita dang pulu. Ido badang mare deinat tanak kinginang tu sola graja. Molo suruh kamu makata iba nadang tari dabe suarai. Aleang ko tikirok soi ipa puas. Tabba maisi habis suarana. Dia do mabba ini. Ternyata molo hisar pamatang las roha dang binoto na marsahi tiba. Ngamarsahi tiba, tabba si pikiran lam galima pamatang. Olo magabedohot roha alay unang ma hapor siyauttay. Alanya molo nung ngagali hapor siyautta. Molo nung lao hapor siyauttay ura-ura mahita madili. Tuhan dang rikok biyaw na manguluon. Tuhan harwalap maaw alani parsahi tokon. Tuhan una kubere nga kapangalahon ida danahon. Tuhan tubuh ma keputus asaan. Alay hata ni di bata madok marolop-olop doto dikku. Alahu hapor siay do Tuhan imangula. Di tonga ni parnguluak. Nang pedang marparbue, nang pedang adong sitapuon, nang pedang adong pinahat di balian. Omma napatorakkon jala papatarhon tuhita, sekalipun dapurmu tidak berasap, sekalipun isi dompetmu tidak ada, sekalipun seolah-olah engkau tidak sanggup membayar uang sekolah anakmu. Tapi ingat, Tuhan pasti buka jalan bagi setiap orang yang bersandar kepada Tuhan. Alani unak komabiar. Buasa unak komabiar hanya orang yang pernah merasakan pergumulan iman yang bisa menyaksikan karya perbuatan Tuhan di dalam hidupnya. Saliling dang tak alami pergumulan ni hapor siyaw dihita. Saliling dang tahilala debata mangula jala mangurupi hita. Dangadong nabui gabeta bahen panidangion di tonga-tonga ni ngulut taon. Karena buah dari iman adalah apa yang kita alami dan rasakan, itulah yang menjadi kesaksian bagi setiap orang. Supaya orang lain terberkati dengan pergumulan-pergumulan kehidupan dan iman kita. Alani do bahen akka panurirangi pesotung taripu dang songon na taadopion. Taadopion tong do diadopi akka panurirangi nang penasida songon naposo ni dibata, tetap mereka memiliki pergumulan-pergumulan kehidupan. Termasuk panurirang Habakuk. Ido ubahen disukun ibana ma debata. Buasa Tuhan. Hamwa kadamang dohot dainang tabereng majolo manaili tupudi di bidu 2 ayat opati. Didok di bidu 2 ayat opat idama nateal do ibana. Dang tigor rohana di bagasan.
Alai anggo halak partigori mangulu do binahen ni parsihohotonna marhaporsiau. Dialusi debatama si Habakuk di tonga-tonga ni suku-sukun ni nani idanai. Idama Tuhan hirana tialdo ibana dang tigor rohana di bagasan didok debatama alai anggo halak partigori mangulu do binahen ni parsihohotanna marhaporsiau. Lakukan apa yang bisa engkau lakukan sesuai dengan apa yang Tuhan ingin engkau kerjakan di dalam hidupmu. Sesuai dengan bagian yang diberikan oleh Tuhan kepadamu. Alanido ubahen didok apostel Paulus di pasu-pasu ho di bagasan ngulum asa gabe naing pasu-pasu doho di tonga-tonga ni parnguluanmu. Diberkati untuk menjadi berkat. Dada gabe mago hapor siota ala namasa di tonga-tonga ni parnguluota. Hamuak kadamang dohot dainang ngoluon dang terus di bagasan hinauli hinadenggan. Hidup tidak selalu baik-baik saja. Molosonari boy dialang tapangan jagal. Mungkin sogot ala sahid pitoro dokter, bapak mulai hari ini tidak bisa makan daging. Alanido ubahen ikon rajumatta do bahwa hidup kita tidaklah selalu baik-baik saja. Napa duahon sipatatang yak tahira so dialusi debata. Martangyak kita adiga do Tuhan maralus tangyaki. Martangyak kita adiga do Tuhan saut pangidoaki. Ditiki masa hamaolon di tonga-tonga ni parnguluammu. Ditiki masa hagalion di pamatangmu. Panurirang Habakuk pe makilalahod do songon na tahilala di tonga-tonga ni nguluta. Alay didok ingot ma pahot mahapor siyamu di bagasan las ni roha di tonga-tonga ni manang aha penamasa di ngulum. Apapun yang kamu jalani, apapun yang sedang terjadi di dalam hidupmu, jangan hilang sukacitamu. Unang mago hapor siyamu, ingot ma terpatupa debatado saluhutna. Napaduahon hamu kadamang dohot dainang tona ni hata ni debata tuhita di bagasan partikianon. Didok debatado jala di hati dakon panuirang Habakuk do. Ingot maaka opum ujui. Uju hutogu nasida ruar sian parhatobanani. Boy do hupatupa saluhutna. Tuhita nuaeng di pasahat hatani debata. Ingot ma nahya di patupa debata di bagasan ngulum. Molo manaili hita tupudi, kalau kita mundur melihat masa lalu kita, satu kata kunci, ingatlah apa yang pernah Tuhan lakukan di dalam hidupmu. Molo di hati dako kodo nahea mangula debata uju di hari nasalpui. Saunari unang mabiar ho. Terpatu pada batado songon napinatu panai di arena salpui nang di bagasan partikian noai. Saat ini pun Allah bisa melakukan apa yang sudah pernah dia lakukan pada masa lalu. Hanya Tuhan ingin kita jujur di hadapan Tuhan.
Tu inat tabu ido hita margabus. Tu amat tabu ido hita margabus. Tudak dana pehitabui margabus. Alai molo mangalu-alu ho tu debata. Jangan ada dusta di antara kita. Karena Tuhan tahu apa yang tersembunyi di dalam hati kita. Ido ubahen didok hatani debata. Roma hamu tuau hamu akan aluja jalan asorat. Buat hamu maaugaku aineyang dohu papor satot tu hamu. Molo marsak ko ingot ma. Dongammu dau godang dope arsakna sian arsakmu. Alai mololas roham. Ingot ma. Ima na pinatongon ni debata tuho sadarion. Jala unang gabe lam dauho marparsaoran sia Tuhan. Huingot hearuas madok tikiborhat. Sada padita sian tonga-tonga ni pakubasion na didok songonon. Jalaon hatana tua-tua na jolo do na madok. Dang roa halak. Molo pinaroa-roa. Orang tidak akan pernah jelek kalau dijelek-jelekkan. Roado halak. Ala memang roado pangalahona. Orang itu akan jelek karena dia memang jelek. Alaidang roa halak. Molo di paroa-roa. Lau songoni donang panuirangi. Tungpe godang. Barita doholan na asing, doholan na asing, doholan na asing. Jolo takas. Unang jolo salpu. Gabe mabahen. Sikap mabarbar nauli gabe sodenggan. Nadenggan gabe souli. Anggo proses mutasi ni padita manang pelayan full time. Biasa dui. Molo hampir 3 tahun amang padita Joshua. Sada dosi ingoton dihita ruas ni Huria. Pakubasion hata ni debata na tininggal honna. Naeng manian mangulu di tonga-tonga ni ngulutta dohot hapor syauta. Molo itap lebih hurang 3 tahun na sida mangula di tonga-tonga ni Huriaon. Ido na dumenggan di tonga-tonga ni Huriata. Ingot tamu. Molo tabba sa tonga tahun na pitor marbada hamu. Haru hatok manial lawi. Torindam mudo. Alai buasa di dok. Ima partikian na denggan di rohani debata. Dang di rohata. Alanyaha holan uduk tupar suruanido akan aposona. Lakukan karena mungkin di tempat lain banyak jiwa yang terselamatkan melalui pelayanan. Songonido na ngamang padita pasaribon. Hira hatop sian teluk dalam. Imana dumenggan di rohani debata. Hola sada. Na perlu taingot tuaka partohonan sahat ula tohonammi. Pertanggungjawabanmu bukan kepada manusia. Pertanggungjawabanmu hanya kepada Tuhan. Unang jalahi hasangapon naditanoon. Loas madebata marsangap marhiti pakobasyom. Loas maruasi taruli marhiti baruita nauli napi nasahatmu. Jala ulahom ma nadenggan. Naborat do ulau ni amang padita sinagaon. Hudok do tu padita ta. Menjadi seorang sekretaris itu adalah menjaga rahasia pimpinannya. Ala au ngahya pareses. Hutododo natalup dangalani hula-hula.
dangalani pardonganon, dangalani namardonga tubuh. Orang yang bisa dipercaya. Alaniaha disido hinauli ni pimpinanna, disido hinaroa ni pimpinanna. Alanido ubahen selamat madiang gini Bapak Dita Joshua. Yang telah dipercayakan menjadi sekretaris distrik karena itu bukan pekerjaan yang ringan. Dan itu menambah pengalaman yang baru. Molo amang Padita Pasaribu las dorohana natu sentosaon. Ate amang Pasaribu. Lasian. 40 kakak, tortulu 500 kakak ruasna. Hola diberengi mana pe ruas ni sentosaon senyum. Mulia tema Tuhan. Gajang ma umurhu. Buahin mama holan sahat nakingam Padita becu sudi ruas ni sentosaon. Agi Tuhan, unang manian diujak ko na mula mau, hok mau diteluk dalamin naon na lo. Alanya, tak ada senyum. Alai, dia masa luhut na manginang. Jangan harap songon na dirohamunai pakubasyon yaka partohonanon. Alana asing do dirohani sola gratia, asing do dirohani Inahuria, asing do di rohani ama Huria, asing do di rohani ama Immanuel, asing do di rohana poso bulung, alai holas sadado. Loas ma naposona mangula hobar tu sakap ni debata. Asa saurdot pakobasyoni, ido ubahen jot-jot satu kesalahan kecil yang dilakukan oleh pelayan, itu akan menjadi berita besar. Alanya air rumah tangganya halahado marbada sahat do iko kita manatoi. Facebook do viral iko sahat tu hitaon. Ido ubahen didok noaing jaga anggona jolo hari dok amang jaga satabi pamangammu inna. Najolo supaya kita berkata berucap tidak membuat sakit hati. Ala yang gonuaing jaga jari-jarim. Ala di jari-jarimi go dosa nuaing. Uraho makelai. Uraho mabahen sesuatu yang kamu sendiri tidak tahu. Halahadun amarbada dohoto manato ibadani halahan. Alani dipaingot nang marhite turpuk jamita sadariot tuhita. Ulama nadenggan. Songon pabahenan ni dibata tu panurirang Habakuki. Saluhutna Tuhan tarpatu pahodo lubi sian na di bagasan pikirakku. Naparpudi sahali didok hata ni dibata songon panidangion ni panurirang Habakuki. Tuhanido hagogo okku. Jala dibahen ibana do patu tudoson ursatini. Jala tuguonna doahu dumige akaduluk-dulukku. Ima di pade ede mardongan parhinaloan. Parpudi ima pamujion tuadopan ni debata. Songon hatani epistel. Songon si Maria. Dihabulusonna porsea tu debata. Dihabulusonna majalo sakap ni debata. Gabetaruli do ibana nakpe si patamaol di jalo ibana. Alai do bandi dok ia si Maria di peop do hatai. Jala di pahusor-husor di bagasan rohana. Alai hita natu mangihon hatani di bata. Naung mabegi hatani di bata sadarion porsea maho. Nang pe hirana maol ngolum, nak pe hirana maol jaladang maralus tangyangmu, nang pe heragali pamatangmu, unang galenang hapor syammu, tiup ma tupalmi, asa unang adong nama buat tupalmi. Amin. Martangiang mahita. Maulia tema dihuali Tuhan. Di ari sadarion hobbar tuhatam nabadiai.
Gok asini rohani jahu bado tanoon nang hami pe. Gok lasni roha do di hami. Hobar tu padongan yommu di ngulu nami. Ale Tuhan dihilala akana porsiai do hobar tu namasa di turpuk jami taon. Hira namonang do akka parjahati. Hira na somangula do ale Tuhan. Alai molo marnida akka arinak salpui. Panupahiyommu, pangurupiyommu, padonganiommu, dohot nabi nahemmi, patut dohami, lam tugu haporsiaun nami, patut dohami, ikomerlas ni roha di tonga-tonga ni ngulu nami, alahodo namanok tong hot rodi saliling nililingna. Nang pe mardalan ari minggu bulan dohot tahun. Alayang goholong dohot asi ni rohamdang masohot siak kami. Alayang gohami Tuhan. Jut dohami. Sipata. Hirana maol. Mangatusi ahanamasa di ngulu nami. Tarlumo biale Tuhan, molotiki jupang hamaolon ningulu, alani panosak ni parnguluan, alani hagalion ni pamatang hinorhon ni parsahiton, ala arsak nasipata, maol huatu sihami. Ali Tuhan, unang luas galeha porsiaun nami. Alay nunga di pa sahat hohatam mangalehon tugu ni ha porsiaun nami. Asahot hami di tonga ni ha porsiaun nami. Nakpe hira somar parbue. Nakpe hira so marbunga. Nang pehira labang songon bunga ni haujitu ni. Alay naing ma anggo akana porsia diho. Toktong marhaposan. Toktong marulupolup. Toktong mariaya. Ala naung pinatupami di tonga-tonga ni ngulu nami. Ale Tuhan hodo hagugoon nami. Jala pasaut matuhan, saluhut sakap dohot lomoni roham di ngulu nami, alay unang magolas ni rohanami. Di tonga-tonga ni ragam ni akana masai, ala huingot hami hinabal gani huasom. Ala olo hami Tuhan rotu adopammu di bagasan biar midaho. Dang na hiranagugu hami, hape gali. Dang hira natugu hami, hape telu do pardalanan nami. Alay loas mahami Tuhan, marhapor siyaw natakas, dang mabiar hami mangadupi ragam ni akanamasa. Alay paingot hami, asa unang tartuktuk hami. Asa unang tarsuladit hami di tonga-tonga ni portibion. Ale Tuhan, hubuak kami masude ruas ni huriam. Na di bagasan hagalion ni pamatang hinorhon ni parsahiton na songgop. Di tonga-tonga ni pamatang nasida. Asi roham Tuhan, tanganmu nasun badiaima. Majama pamatang nasida, mangupat parsahiton nasida, alay unang loas madile nasida di bagasan haporsiaon na. Tar patupahodo Tuhan, lobi sian na pinatupa ni portibion.
Tarbahek kodo ale Tuhan lubi sian nabui hubahek kami di ngulu nami. Molo di pasu-pasu ho hami. Gabi habaoran ni pasu-pasum mahami di ngulu nami. Ali amang nabasa mauliate madi rohanami. Di minggu sadarion. Boy sudi ruas ni huriam bongot tu bagas jorom nabadion. Nang pedi tonga-tonga ni halum lamon namasa di tonga-tonga bangso dohot negara nami. Alai unang loas lumlam haporsiaon nami. Alai lam hupasat hami madiri nami. Lam hupatogu hami mahaporsiaon nami. Asa unang gabe tarrubu kami ale Tuhan. Di tonga-tonga ni hamaoloni. Alailam diajari ho hami marbisuk. Marroha. Di tonga-tonga ni haporsiaon nami ganup. Aka ianakon nami Tuhan. Namet meti ibur magudang. Na magudangi lehon bisuk nang hapistaran. Tarlumubi. Gudang dolas ni roha pinasahat mutuhami marhiti ianakon nami. Adong naung dijalo di tonga-tonga ni universitas. Marhiti-hiti aka prestasi nasida. Molotung ale Tuhan aka ianakon nami na ikon mamulus. Ujian masuk tu perguruan tinggi negeri. Pasu-pasu manasida. Asa jupang najinalahan nasida dapot nani luluan na. Nang dina kamangarade penasida Tuhan. Untuk tingkat lanjutan homale Tuhan. Na mangalehon haporsyaon na tugu dohot pos ni roha. Songoni manangali Tuhan di minggu sadarion. Hobar tu parsuruammu marhite iduk ni hurianami. Nunga nania lelengna naposom amanami padita sinaga mangula di tonga-tonga ni huriaon. Manguduti ma tu tonga-tonga ni pakubasion na baru rap dohot keluarga. Pasu-pasu manasida dia ka ulaon na barui. Mauliate marohanami tuho. Ala di luaso nasida nasailaon di tonga-tonga ni huriamon mamaritahon barita na ulii. Jala di patongoko na posom. Padita pasaribu. Rap dohot keluarga. Pasu-pasu manasida. Asama jadi saluhut pakubasion nasida. Mamaritahon hinasitong ni hatam na badiay. Ato ngali Tuhan. Sahat diho mahami di udut ningulu nami. Dia kana tua-tua nami di hatuaon na toktong lehon togu ni roha. Tiur ni pikiran. Haporsyaon na togu. Asabui toktong mamuji pasangap guar mo na badiyay. Atong pasu-pasu hami o debata nami. Say sondakon buhimi. Tuna pungosude di bagasan Kristus Jesus Tuhan nami. Amen. Marede mahita laos di sommahita papungu pilihan paduahon sekaligus di sommahita pasahaton talikasi tuamang padita Joshua.
Noeng saat mahita tu acara Pabor Haton Padita fungsional Ima Amang Padita Joshua Sinaga Rap Dohot Keluarga Alanita Parade Marohata Marede Mahita. Hamua Kadongan Sahuria di HKBP Sentosa Samarinda Resort Sentosa Samarindaon. Sadarion Pabor Hatot Tama Amata Padita Joshua Parulian Sinaga Sarjana Teologi. Tu inganan Pakobasion Nasida Nai Baru. Khobar tu surat keputusan ni pucuk pimpinan HKBP. Alani tabigi majolo surat ketetapan taringot tunasida. Surat keputusan ketetapan nomor 57 garing PDT garing SK garing 02 garing 2026. Eporus Huria Kristen Batak Protestan yang berkedudukan di Piaraja Tarutung menimbang tugas panggilan pelayan sesuai dengan Alkitab, Konvensi HKBP dan aturan peraturan HKBP. Mengingat aturan kepersonaliaan HKBP 2023 dan PPKU 2023 memperhatikan tugas rapat pimpinan HKBP tentang mutasi pelayan penuh waktu. Dengan doa memutuskan menetapkan nama Pendeta Joshua Parulian Sinaga Sarjana Teologia, nomor induk pegawai 201912 garis datar 1 garis datar 0709 1993 garis datar 024. Tanggal lahir 7 September 1993. Jabatan dahulu Pendeta Fungsional HKBP Resort Sentosa Samarinda. Terhitung mulai 15 Februari 2026 menjadi Sekretaris Distrik 11 Toba Hasundutan. Dengan ketentuan A. Menjalankan tugas pelayan seturut dengan firman Tuhan dan senantiasa menghidupi poda tohonan. B. Menerima balaja pokok dan tunjangan lainnya sejumlah yang tersebut pada lampiran sesuai dengan nomenklatur dan nominal yang telah ditetapkan. C. Kenaikan balaja pokok dan tunjangan lainnya ditentukan dan dibayar sesuai dengan ketentuan yang berlaku menurut penetapan pimpinan HKBP. D. Memastikan updating database jemaat online setiap saat di semua aras pelayanan, distrik, resort maupun jemaat. E. Apabila masih terdapat kesilapan atau kekeliruan, surat keputusan ketetapan ini akan ditinjau dan diperbaiki menurut yang semestinya. Petikan,
Surat keputusan ketetapan ini disampaikan kepada yang bersangkutan untuk dimaklumi dan dilaksanakan. Salinan Sekretaris Jenderal Kepala Departemen Koinonia HKBP dan seterusnya Pareses HKBP Distrik 27 Borneo, Parhalado HKBP Resort Sentosa Samarinda, dan seterusnya bertinggal untuk dapat dimaklumi. Ditetapkan di Piaraja Tarutung pada tanggal 2 Februari 2026. Huria Kristen Batak Protestan Eporus Pendeta Dr. Victor Tinambunan MST ditandatangani dan distempel. Hamu Padita nami Padita Joshua Parulian Sinaga Sarjana Teologi. Nunga dibagi hamu surat keputusan di pucuk pimpinan HKBP Taringot tu hamu. Domu tu si pabor hatonon nami mahamu tu inganan pakobasyo muna nai baru. Na di pasahat Tuhan Yesus Raja ni huriai Tuhamu. Ope ahu atas nama Preses HKBP Distrik 27 Borneo. Upaborhat mahamusian HKBP Sentosa Samarinda. Resort Sentosa Samarindaon. Di bagasan gowarni di Bata Ama. Anak dohot todi parbadia. Saya di pasu-pasu di Batama sude ulomuna naselau di huriaon. Bahen sangap di gowarna. Laus marhitiomma hupasat hami hata mauliate tuhamu. Di siala pakobasyom muna nasalilingon. Di HKBP Sentosa Samarinda. Resort Sentosa Samarinda. Distrik 27 Borneo on. Nuaik saat mahita tu acara pangojakonon. Marede mahita. Kadongan sahuria di HKBP Sentosa Samarinda Resort Sentosa Samarindaon. Sadarion ojakono mapadita fungsional HKBP Sentosa Samarinda. Resort Sentosa Samarinda nai baru. Ima amata padita Dedianto Pasaribu Sarjana Teologi. Manguduti ulau niamata padita Joshua Parulian Sinaga Sarjana Teologi. Obar tu surat keputusan pimpinan HKBP. Atong tabigi majolo surat ketetapan Taringot tunasida. Surat keputusan ketetapan nomor 189 garing PDT garing SK garing 03 garing 2026. Eporus Huria Kristen Batak Protestan yang berkedudukan di Piaraja Tarutung menimbang tugas panggilan pelayan sesuai dengan Alkitab, Konvensi HKBP dan aturan-peraturan HKBP. Mengingat aturan kepersonaliaan HKBP 2023 dan PPKU 2023 memperhatikan
tugas rapat pimpinan HKBP tentang mutasi pelayan penuh waktu. Dengan doa memutuskan, menetapkan nama Pendeta Dedianto Pasaribu, Sarjana Teologia, nomor induk pegawai 2013-1985-1985-012, tanggal lahir 19 Mei 1985. Jabatan dahulu, Pendeta Fungsional HKBP Resort Sentosa Samarinda bertempat di HKBP Teluk Dalam. Terhitung mulai tanggal 15 Maret 2026 menjadi Pendeta Fungsional HKBP Resort Sentosa Samarinda, Distrik 27 Borneo. Dengan ketentuan A. Menjalankan tugas pelayanan seturut dengan firman Tuhan dan senantiasa menghidupi poda tohonan. B. Menerima balaja pokok dan tunjangan lainnya sejumlah yang tersebut pada lampiran sesuai dengan nomenklatur dan nominal yang telah ditetapkan. C. Kenaikan balaja pokok dan tunjangan lainnya ditentukan dan dibayar sesuai dengan ketentuan yang berlaku menurut penetapan pimpinan HKBP. D. Memastikan updating database jemaat online setiap saat di semua aras pelayanan, distrik, resort maupun jemaat. E. Apabila masih terdapat kesilapan atau kekeliruan, surat keputusan ketetapan ini akan ditinjau dan diperbaiki menurut yang semestinya. Petikan, surat keputusan ketetapan ini disampaikan kepada yang bersangkutan untuk dimaklumi dan dilaksanakan. Salinan disampaikan kepada Sekretaris Jenderal HKBP dan seterusnya Preses HKBP Distrik 27 Borneo, Parhalado HKBP Resort Sentosa Samarinda, dan seterusnya bertinggal untuk dapat dimaklumi. Ditetapkan di Piaraja Tarutung pada tanggal 6 Maret 2026, Huria Kristen Batak Protestan, Eporus, Pendeta Dr. Victor Tinambunan, MST, ditandatangani dan distempel. Sonarita bigi majolo taringot tu ulaun ni padita. Obar tu aturan dohot peraturan HKBP 2002 dung amandemen paopaton. Ulaun ni padita, parjolo, songon atar surat di agenda pasahat tohonan hapaditaon HKBP. 2. Maddohoti akarapot ni padita HKBP. Hamu padita nami Padita Dedianto Pasaribu, Sarjana Teologi. Nunga di BG hamu ulaun ni padita hobar tu aturan ni Huria Kristen Batak Protestan. Atong namanukum maahon waing tu hamu dijolo ni huriaon. Dohot dijolo ni Tuhan Yesus Kristus Raja ni huriai. Naolo do hamu mamelehon dirimuna. Mangaraduti ulaun ni hobar tu aturan dohot peraturan ni HKBP naung binege munai. Atong dihamu padita nami Padita Dedianto Pasaribu, Sarjana Teologi. Ahu atas nama Preses HKBP Distrik 27 Borneo. Paujakok kamu gabe Padita Fungsional HKBP Sentosa Samarinda Resort Sentosa Samarindaon. Marhite-hite guarni di bata ama. Dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohot guarni to di parbadia. Say didongani mahamu mangulahon ulauni. Asa marsangap guarna marhite-hite pakobasyom muna. Diramoti jala di pargugui ma dohot keluarga. Amin. Mengharap ke sana. Hamu akaruas dohot parhalado ni huria ni Tuhan Yesus Kristus na di HKBP Sentosa Samarinda Resort Sentosa Samarindaon. Jakok kamu ma amata paditaon di bagasan Yesus Kristus uluni huriai. Tangyakon jala urupi hamu manasida.
asama jadi ulaun nasida di tonga-tonga ni huriaon martangyang mahita. Ali Tuhan debata amanami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Raja jalana puna huriai. Mauliate marohanami tuho jala pujion nami maguarmu. Aidang di palwas ho huriami so marparmahan. Alai say di pabakit hodo akan aposom na burju. Jalana olo suruommu mamaritahon hatam. Nunga di paojak ho padita dedianto pasaribu sarjana teologion. Makubasi huriam di HKBP Sentosa Samarinda. Resort Sentosa Samarindaon. Asi maroham. Lehon matodim nabadiai margugoi hon nasida. Parsahalai. Jala parbisuhi manasida asapolin baritam nauli idi baritahon. Lehon hahipason, hatuguon dohod heras niroha dinasida. Laho mangaraduti sude ulaon di huriaon. Amen. Mulak maham. Nuaing sahat ma tuhata borhat dohod pajakonon pinasahat ma tu protokol. Madok hata borhat dot pajakonon. Napar julu pinasaha ma tu Pendeta Joshua Parulian Sinaga Sarjana Teologi Adohot Keluarga Pasahat Hata Pertandingan. Horas ma dihita amang inang. Adorang so hudok hataku. Adonggonin na dohonon ni inata. Alay saotik pe na nasida. Di binasa mak. Horas. Nagupasangapi hami amang pendeta gading dot kakak. Nagupasangapi hami amang bibel dot inang bibel. Nagupasangapi hami amang pendeta pasaribu dot kakak. Nagupasangapi hami sude pahalado dan sude ruas HKBP Sentosa. Waktu memang begitu cepat, tidak terasa. Rasanya kami baru pindah ke HKBP Sentosa, tapi sekarang udah pindah lagi. Jadi Amang Inang terima kasih atas kebersamaan kita selama ini, selama 3 tahun ini. Dan kami selalu mendoakan kepada seluruh kategorial, baik sekolah minggu, remaja, naposo, Ina Kamis, Ina Esther, Hama Huria, Hama Immanuel, dan Sola Gracia, agar pelayanannya semakin baik, semakin berkembang, dan nama Tuhan dipemuliakan. Dan kami juga selalu mendoakan untuk seluruh pahalado dan seluruh jemaat HKBP Sentosa supaya sehat-sehat, rezeki melimpah, semakin banyak bekas sukacita dan selalu diberkati keluarganya. Dan kami juga minta maaf Amang Inang, pasti kami banyak kesalahan, baik sikap, perilaku kami yang menyakiti Amang Inang, kami minta maaf. Ingatlah apa yang baik yang kami berikan dan buanglah apa yang tidak baik yang kami berikan. Itu aja sedikit dari kami, Moliate. Moliate mak. Sahalinay matong ate. Horas madihita. Ngau cata tong nagedjangan ng druko. Alay Moliate ma Amang Inang di parsaurata lumubi di tonga-tonga ni Huriata di Tikyon. Ima tutu nunga jupang betikina hobar tu persuruan ni hidup ni Huriata ikon manguduti pakubasan na baru hami tu balige. Alani perjoloma dohonon nami Mauliate tu Huriata HKBP Sentoson. Kategorial saluhu na kategorial sekolah minggu,
Songoni nang guru-guru sekolah minggu. Songoni nang kategorial remaja. Demikian juga naposo. Ati tungadong ison naposo, remaja nang guru-guru sekolah minggu, terima kasih untuk kebersamaan kita dalam melayani selama kami di gereja kita ini. Pasti dorong nahurang, alani sianas ni roha tongma mangidumap kami. Mulai ate manang di persaurata di kategorial Ina. Ina Huria, Ina Esther. Pasti do mungkin akainang nido porroha. Memang dang boy apal aktif keluarga di tonga-tonga ni punguan lumuwi parupuan. Mangido mapahami Tuhan mo kainang jala uli matutu parsaurata nasailaon di tonga-tonga ni huriai dalam tu uli na manang pakobasyon muna songon ina huria nang songon ni ina Esther. Songon ni manang dohonon nami tu kategorial ama dohot akka punguan kor ama Huria dohot ama Immanuel. Muliate ma dihamu akka donga nama naselau parsaurata di tonga-tonga ni parpunguata akka ekel nang songoni sudi matahe. Di namar sirariak kita kamang di huriata manang na di luar ni gereja tape. Macai godanggo program nabui rapi tapatupahod di tonga-tonga ni huriai alani di pasu-pasu Tuhan masa luhu na hamu amanami kategorial ama jala pasti do adong ra akana salah di pakatayon nami nang dia kapakubason nami pe alani itong masyanas ni roha mangiduma pami tuhamu aka amang kategorial ama. Songoni manang dohonon nami tu kategorial lansia sola gracia. Mulai tema dihamu aka manginang toho matutuhamu songon na tua-tua tiruan tuaka ruas ni huriata nang tuhami pe aka nauposo. Jala sailam tu torok nama aka ruas ni huriata makilala di parsauran nauli di tonga-tonga ni punguan sula gracia torok madohoti. Saya mamu aka amang inang na tua-tua nami sula gracia dia pihak nataparsita maralupun aka goparamuna di patulus Tuhan may. Lumuwi ma dihita saluhu na manginang ruas ni Hagabe Sentosa sian sektor sada sahatu sektor 10. Pinuji matuhani diaka parsauratan nasalaon. Amanginang pasti do adong mungkin naso pas di rohamuna taringot tuak kapelayanan nami. Alani sian keluarga nami dot seret ni roha tong mamangido pami tuhamu amanginang ruas ni huriata saluhu natahe tangyang marsi tangyang mahita
sehat mahita di pasu-pasu Tuhan ganup aka keluarga tabe. Namangihut donon nami matong moliate tudongan nami saulaon nasailaon di tonga-tonga ni huriata dongan perhalado. Ra aka amanginang donga perhalado adong gora jala mungkin godang aka padapot aka pelayanan nahurang pas dope di rohamuna taringot tuhame. Alani salpuhok kamu may aka amang donga perhalado jala tujuluan nyari tapar siranggut tomatong laho makanguluhon hatani Tuhani marhiti-hiti pakubaisota di tonga-tonga ni huriata. So ini ma perhalado do keluarga matong. Namangihut mulate ma nang dohonon nami imatu inang bibel margogo mainang makobasi di huriata Arab dohot hala amang lumubi ma di amang padita resort abang si Mamora macai godang abang aka persiajaran nabui niputik siana abang saleleng rap hita makobasi di tonga-tonga ni huriata jala gabe persiajaran na arga may tutu songon hami anggimuna jala ala memang posodo pe iba siya tohonan. Macairga situ tu aka songon dia cara trik dohot aka ketegasan nabui binereng dakola di sentosa dohot donang dia huria pagarape alani sehat ma amang padita resort rab dohot inang padita resort dia kakak ida kuern sehat ma kakak mendampingi abang songon inang dohot opung nang dohot aka yana kota do boruta amang inang di saluhut pakobasion nami nabui hupatu pahami di tonga-tonga ni huriat taon alani hatani Tuhan ma nabui hudok sian Lukas 10 ayat 10 naposo nasohasea do hame ita ni ulon napatu do hupatu pahami alani manginang di bagasan pangaramotion ni Tuhan ma saluhu nahita keluarga tena kota jala pasti dohita pajupang diaka tiki nang diaka inganan na dipatu-patu hatai tuhita saluhu na mangido mapami disudiaka hahurangan name ima nabui hupasat tami di tonga-tonga ni parsorata di tikyon muliate ma dihita muliate ma dituhata horas madihita. Mulia tema di amang pendeta sinaga dot keluarga. Selamat makubasi ma dot di pargugo itu hama di pakubasion naib baru di distrik Toba Hasudutan. Waingu pasatami ama tu amang pendeta di Yanto Pasaribu sarjana teologia dot keluarga pasaton hata pata daud diri.
Horas marita saluk na manginang. Paulos majora tulu diti atar songo nasi mawate. Nakingan hutu dali hamusudi nora sonari nga marsido paha kita manginang. Nga sepakat kami nakingan idok inata suaram majo mandok sidohono ninna. Jadi kesepakatan itu khusus di kami. Moliati ma di Tuhan tadi bata na paluason partikianon gabi parsaoran persitada di hita di huriata KBP Sentosa Samarindaon. Mandok moliati kami tong dia pucuk pimpinan ya KBP. Mandok moliati kami tu amata mang preses. Tarlumo bina pinar sangapan amang uluan ni huriata mang padita HKBP Resort Sentosa Samarinda, abang padita Gading Simamora, do keluarga. Amang inang ra molo dihitalak Batak patadahon ba jolot tinitip sangkar banururuan sinukumarga sabinoto pertuturan. Dang hurang do tadapna anggoholan di pasuraton di Infokus. Jadi kami marguar padita Didianto Pasaribu sarjana teologia mangalap boru nirajai boru tinabunan. Molo kami sian huta pekabaru alai molo inata sian belawan. Di bahasa-bahasa tuatama di hami sadadat anak bawa manginang. Jala tongdo liling ro onom tahun asa upai mahami ro. Ido bain na atar bulak baik nakingan inata tuluar namar PC. Ido pe mana tahun nondung saat dison gabita besar naik. Namangyu amang inang molo pangitubu di hami boru simbolon jala simatu aku boru simamora jala molo simatu aku boru doli na taoni padodok manginang nunga marujung ngolu simatu doli bulan 2 simatu boru di bulan 11. Dang boiro natu tuai sian pekabaru ala nunga tongon di bagasam parsahiton. Nunga Alzheimer demensia. Jidang arong behamin itada jala makatai bedang be pensiunan Polri Maibana di tahun 2010 lalu. Jidang boiro ba si paridiridion si sulangan mangan inama jadi dang boiro nasida. Ale moliati ma amanginang arong do na perwakilan na nami ro nang pedoli-doli do bebana anggini bapakku namar pariban jonjong mahuda omay bana doli-doli do nianon ngasay maus ni doku manguli dang uro manguli tetak do na nami ala bapudak ibana ha memang inang makubasi ma ujui di HKBP Tuluk Dalam jala dung pangucap konon ba di paborhak menok kami sian KBP Tuluk Dalam asahibul marhobas jala marsardo tamuna di huriat tahun las dorohanami lasian songonedok nemang patersot bui marsauri tamanginang anggodisan ya gimana lah 28 kakak. Jadi ni halas sodo sude 2 tahun 3 bulan mahami disi nong marhubas dia KBP Tuluk Dalam. Songoni majora amanginang pertada Daud hamuna suri akadamang dainang mula dong akka lega tutur ba marsi horasa kita di tonga-tonga ni huriatta. Oh ya anak nami namarguar Rui atar maul don memangon RUI tolu huruf do walai godang ngakana maul membain karena lama
Jala au buah baju, anak pertama pohopu pangguaran, siat tolu opung. Opung parjolo, padua, patulu, nau masih kanga sia sude, maka nuba maguarna rui ala asagabe pahlawan di bana. Ala burak do tong jawab nak sebagai pinopar parjolo musei di sudut nyaka opunami. Mulai hati mamang inang di parsorata di tonga-tonga ni huriau mulai hati ma di panjak konon nau sahat tuhami molo tunga dong akana urang lobi di hita bu hita marsiat toan do dinggan ba selamat ma di angginami Padita Joshua Sinaga borhat gabe sekretaris distrik. Soalnya ni bang patresot nakingan nahya iba gabe staf ni ketoro Padita ya ada banyak rahasia yang harus dijaga di tengah-tengah pakobasion. Soalnya mamang inang horas madita salutna. Mulia tema di Amang Pendeta Edianto Pasaribu, do keluarga. Selamat datang, selamat makobasima di Huriata HKBP Sentosa. Waing pasahat hata borhat do tata pajakonon sian Huriata na perjulu pinasaha manon mewakili ruas sian Amang Jesi Mamora sia sektor pitu mewakili parhalado sian Amang situa Hasida Balok. Pinasaha ma tua maname si Mamora. Shalom. Horasma dihita saluhutna. Nahu parsangapi hami amang Padita Resot, amang Pendeta Gesi Mamora MTH Dohot Hala Inang. Nahu parsangapi hami amang Padita Joshua Parulian Sinaga STH Udok Majogwarni amang yala nang pidana amang Dohot Hala Inang. Nahu parsangapi hami amang Pendeta Dedianto Pasaribu STH ala bereni si Mamora do ternyata amang. Daku boto ala ni do rasa isuru au gabe mewakili ruas. Nahu parsangapi hami anang inang Bibel dohot amang. Nahu parsangapi hami dihamu amanami nanami parhalado ni Huriata HKBP Sentosa. Terlumu bima dihamu nahu parsangapi hami na tua-tua nami sola gracia ni Huriat taon dohot tamu amanami inanami nang hahaanggi pinaribot di bagasat Tuhatta Yesus Kristus di sonau jongjong songon mewakili ni Huriatta ima dipisah sambut ni amang Padita Sinaga napida tugas laho pakubasion songon sekretaris distrik di distrik Sapulussada tu Bahasudutan suang song ni pangujak konon ni amang Padita Pasaribu songon manguduti pakubasion ni amang Padita Sinaga ima Padita fungsional di Huriat taon amang inang perjulu manuhonon nami tu amang Padita Sinaga. Secara pribadi iba godang do akka kenangan doho amang Padita Sinagaon. Dada pola ala nina pidda dan nasida gabe dohonon na burju. Memang burju do amangon. Au sedirihu hati dakko doi ala tarjok-jok doi ba marsaur doho amangon. Kebetulan dongakku suara nabongori do amangon molo di punguan ama. Jadi si pata olo doiba margai tu amangon lupa posisi ni amangon songon amang Padita alayala margere-gere iba dimaklumi amangi dotong ido sadalas ni roha jala mauliate ma di Tuhatta di paloas Tuhatta do amangon makubasi di tonga-tonga ni Huriat taon mulo husukun naking amangi
3 tahun hurang 2 bulan. Pakkubasion nasida di huriata HKBP Sentosaon. Tahalas sodde. Nah tapi terlalu singkat doniani. Lai songot jamita ni amang padita anak kining. Imana dumenggan. Tahaporseai do na dibutuhkan doa mangon. Laho mangula pakkubasion na baru di songo sekretaris distrik di distrik Saplusada Toba Hasudutan. Alani di pasu-pasu Tuhan ma amang doho keluarga laho menguduti pakkubasion ni amang naib barui. Jalahami pe mauliate do selama marsaur hita amang marhite-hite pakkubasion ni amang di huriat tahun. Baik pelayanan di kategorial, pelayanan di sektor, bahkan di pelayanan mungkin secara kepribadi terlumo bima di huriat tahun. Marsangak matu hatta, merhite-hite pelayanan niamang, jala merperbuai main di tonga-tonga ni ruas ni HKBP Sentosaon. Asagabe mangolu saluhut na akahatan itu hatta, na pinasahak muna di tonga-tonga ni pakkubasion na salilingon. Dak pula gajang dohonok kuamang ayungan yang jam sedon. Alai tangyang nami mah madongan yamang dohok keluarga borhat di hari Selasa. Jala laus margogo maamang di pergogo itu hatta marhite-hite tod di porbadia laho madalaton tohanani. Secara pribadi radoho akaruas pe satolo ma. Baunang pula leleng naiben ya namang pitor padita resok maamang. Asa adong kabarita las ni roha tong nang dihami ruas ni HKBP Sentosaon. Songon naung hea amang mangula di son. Atong songo padok ni amang ido tong nang hami pe ruas ni huriata. Totu godang do. Akka kekurangan nami manang nahurang malo hami. Meredopok kamu songop akka padita nami. Masih bolusam mahita amang inang diak kana hurang denggani diak kana ulina denggani mata patujolo tapareahi tangiang masih tangiangam mahita tu akatiki na mangihut horas saminjal di huriata HKBP Sentosaon na tinggal horas nang amang doho keluarga na borhak madapoton pelayanan na baru dohonokku maparpudi tuhita saluhukna dohok tu amang padita Joshua Sinaga dohok keluarga. Perpisahan ini bukanlah akhir dari ikatan atau hubungan pelayanan nasalilingon. Melainkan perpisahan ini awal kenangan indah untuk tumbuh dalam hati kita bersama. Nomor 8, mengolu mapak kubasion niamang dihami ke ruas muna, songon kenangan indah mai dihami di ruas ni HKBP Sentosaon. Asa molo petung makubasi amang di distrik Saplusada Toba Hasudutan, dohonon nami ma songo padok ni si tua-tua asana purat tano-tano rangging marsiranggongan molo petung badatta pada udau alan yakka tugas doa kapelayanan nyamang aleang gotot dita totong ma marsigonggoman songo ni masaha ni hatanami tuamang padita Joshua Sinaga doho inang doho keluarga. Tuhamu amanami amang padita pasaribu dohok hala inang dohok keluarga. Selamat datang ma di huriata HKBP Sentosaon. Nunga ditongos tuhat tahamu merhite-hite pucuk pimpinan ni HKBP gabe makubasi songo padita fungsional di huriata HKBP Sentosaon.
Atong di pasu-pasu Tuhan maamang, di pargugui ma, di parbisuhi ma marhite-hite tordina tor di porbadiai. Asa denggan amang mangula pakubasion ni amangi. Alas ya teluk dalam do amang ro tu Samarindaon dang pola bera perlu akka penyesuaian kurang lebih dotong di teluk dalam doho di Samarinda Sentosaon. Alani amang margugo ma amang jala laos om mara tuhita saluhukna ruas ni huriata HKBP Sentosaon. Alanunga diojakkon amangon songo padita fungsional di huriat taon lahu manguduti pakubasion na tininggalon ni amang padita sinaga. Jala tahapor siay na dipilih Tuhanido amangon gabe padita fungsional di huriat taon. Atong tajakkom ma nasida di bagasan lasni roha. Jala sadar mahita di dalam satu hal dang adong na sempurna anggona di portibion. Atong molotung perona sida, molotung adong hahurangan. Alai saling masih tangyangam mahita. Asa dengan pakubasion na sida. Sada manang rohata terlumu bima dihamu amanami parhalado ni huriata inanami parhalado di HKBP Sentosaon. Sada mahita saluhukna lahu mendukung pelayanan ni amang padita Pasaribon songo padita fungsional di tonga-tonga ni huriat taon. Atong suangsong ni manang tuhamu amang dohok keluarga amang padita Pasaribu imana boy si pasahaton nami songo mewakili ruas ni huria ni HKBP Sentosaon. Sahalinay amang inang selamat datang madihamu di pasu-pasu tuhattama pakubasyom muna asalam mangerbang lam tugu nang hapor siaon yak karuas di tonga-tonga ni huriah HKBP Sentosaon marhite-hite hata ni tuhatta nanaing sipatol hasom muna di tonga-tonga ni pelayanan muna di HKBP Sentosaon. Alani tuhatta marsangak matuhatta marhite-hite ulaut ta bisa sambut di bagasat tikyon tuhat tama mamasu-masu hita horas mad hita saluna. Salam horas madihita amang inang sahat mahita bisa sambut sekaligus memahami perwakilan sian parhalado ni huriata alani pasahaton nami do mulai temata pasahat tutuhatai alamardala do parminggota huriata di bagasan sadarion sayang giat ma marhite aka ede puji-pujian songoni nang akatang yang ta saya dipatulus debatamai bui gabe sangap di debata amang inang alani sahab mahita di tikyon tu bisa sambut perwakilan sian parhaladu nahina hormatan amang padita resort amang simamora nahina hormatan inang Bibel, boru sitorus, songoni nang akadonganku parhalado, terlumu bima nahuaholongi ngami, ruas ni huria HKBP, Sentosaon sian sektor sada, sahatu sektor walu. Kami mewakili parhalado di Tikyon, pasahaton tu amang padita Joshua sinaga dohot keluarga mau liate mamang di pakobasion ni amang di
Huria HKBP Sentosaon kurang lebih 2 tahun 10 bulan. Amang inang estafet tugas pelayanan na di tempat tupa di Tikion ima menandakan na berputar do organisasi ni Huriata manang organisasi ni Garejata jelas ada tanda don nasihat do organisasyon alani nomor lapata may mangolu jala berputar do organisasi dohot dengan sayang dia manyan pelayanan di Huriata petar lumobi di Huriata HKBP Sentosaon dengan organisasion berdala dohot dengan alani salinai pasahaton nami mau lihat di pasahat kami na setulus-tulus na tuamang Padita Joshua Sinaga dedikasi pelayanan songoni nang bimbingan rohani naung pinasahat niamang salilingon di masa pelayanan niamang di HKBP Sentosaon saya makorhot tunadinggam mayamang gudang do kesan nadinggan jalan nama korhon tu perubahan na positif na dibuat ni amang di Huriaon sehingga keadaan na positif na kingani boy maon modal ni amang laho makobasi di inganan na baru ima di distrik 10 Sada Toba Hasudutan. Tuhan Yesus semua senantiasa memberkati dan mengiringi langkah dan pelayanan nyamang songoninang keluarga pe. Mangidu maaf nyamang. Molo adong aka kekurangan nami sebagai parhalado na bekerja sama hita. Songon ruas ni Huria hita, ruas HKBP Sentosa. Salinai kami mangido maaf sayang dia amang dohot keluarga sukses di pelayanan nai baru. Songoni manang tu amang Padita Dedi Pasaribu. Om mahami amang ruas HKBP Sentosa. Jadi sebetulnya mutasi amang sian teluk dalam sian pagaran ni HKBP Sentosaon dakuboto amang si Joshua Sinaga pe tong do siap pagaran jadi mengikuti jadi dakuboto na petuluhon tetak do mengikuti naro aku alai on masongon na hodok na kiningani 75% nga ditada amang kondisi ni HKBP Sentosaon. Alani kami secara umum pasahatot tuamang asa di pelayanan niamang di Huriat tahun hadir amang secara fisik dohot relasioner artina dang hola di langgatan amang hadir. Alai hadir di tonga-tonga ni keluarga ruas ni HKBP Sentosa iman apa jolo. Napa duahon. Tentu sahali ikon harap dorohanami na amang memiliki keteladanan hidup. Asa bui gawi contoh di Huriat tahun amang. Iman apa duahon. Napa tuluhon mampu memberikan firman secara dinamis. Napa upaton terbuka untuk membangun komunikasi dua arah. Alani amang pasahaton nami masian perwakilan ruas manang perhalado margogo maamang manghulahon tohonan ni amang di Huriat tahun sayang gi
sukses. Jala kami pe sebagai ruas doho parhalado menyambut selamat datang di Huriata HKBP Sentosa. Mulai ate. Oleh tema di amang semamora do tamang situ sudah balok na mewakili Huriata pasahaton hata borhat do pajakonon. Amura manami do tinanami songon hamaleuton ni Huriata di pakobasion ni amang Padita Joshua Sinaga pasahaton ni Huriata do tanda kasih manang cindera mata obartu anggaran ni Huriata. Nabi pinagido matu amang Pendeta Joshua Sinaga didampingi keluarga maju julu. Pinasa matu amang pendeta do parhalado paratau. Mulai dong aku parartaun, mulai dong do pison. Mulai tema sambil berjulu kami atas nama Parhalado Huria Medoko selamat datang di amang amang Dedi Pasaribu. Selamat melayani di Sentosa. Sautik kuloko kata ngolotu amang Josuon sehira namar dongan akap do hami sudi. Maksud nami di siamang tujuan nyari kita pe kelubi akrab do. Unang adong gap di antara kita. Jadi mulia tema selamat bertugas amang. Mulu pekejak kun kudokon nga satu nga ruas mula nih. Jadi tuala amang Sinaga do inang kami atas nama Parhalado do atas nama ni ruas pasahat temuliate di pelayanan nyamang di Huriat tahun selama hampir 3 tahun kurang sautik. Soalnya dokternya maksimal orang nak sangat tohir dulu gabi lupa kami na Padita do amang lebung nami. Alani akrab tamardongan. Alani jonok nahita dangadong jarak. Jadi tujuan nyari pos dorahan nami di Tuhan madongan nyamang di pelayanan baru. Saya no sekdis di san tang yang nami gabi Padita resort gabi pareses na museng ngamang menghihuton aka na lalu pos dorhan nami tengon itu hatta do tang yang tesude. Jadi amang songon sadani rohani ruasta sadani rohani hita sudena adong do di patu pahuriatta songon ingot-ingot tu amang manang cendramata. Jadi geleng tuh namang kalau bukusnya do geleng yang gorohanami di sordo sudia mang mulai di bereng ngamang on berarti di ngotamang mahami nadong dope di Sentosa karwas muna tang yang nami suatu saat buih hita pajuk panguseng adong pelayannya mang tuara Kalimantanon ikut singgah do amang tu HKBP Sentosa. Sama-sama di Toba do nyan ale belum tentu buih pajuk pak kita Toba ay jonot do jabu nami tu Huria muna ya le belum tentu buhi tapa Jepang. Le pos dorohanami Tuhan ma nama dongani nakar do ala inang di pelayanan baru. Pasatay mo namang songot tada holong ni rohani ruas ni Huriata. Songon hatapani puli pinasa ma hata bimbingan san pareses na diwakili Kabit Koinonia Distrik 27 Borneo Pendeta G. Simamora. Jadi hera mula pareses do songonon. Ala somal hinano pak tahun saya mengalami bimbingan dan arahan. Ale sonari di pasahak muse lau pasaton hata borhat dak pala gajang beda honokku tu hamunang ginami amang Padita Joshua dohod amang Padita Dedi Pasaribu. Hatan itu hatta sada Korinto lu ayat onom paingotok kita. Di tonga-tonga ni pakubasyon ni hurian itu hani. Ahu do manuan, Apolos do pabornokon, alai de batado patubuhon. Tanggung jawab pelayanan
yang sudah diberikan oleh Tuhan, kerjakanlah dengan hati, lakukan dengan kasih, biarlah nama Tuhan termuliakan. Ala duksaha tau di Kalimantanon hukitik-kitik manaking pantun. Tunabur hatma. Burung merpati terbang ke awan. Hurang gugu. Hinggap sejenak di pohon cemara. Terima kasih atas pelayanan. Kasih Tuhan nyata melalui Amang dan Inang Pendeta Joshua. Tupat di Tanah Roh. Pagi hari memetik delima, disimpan rapi di dalam peti. Selamat datang Amang Pendeta Dedi dan Inang, melayanilah dengan hati. Songonima siak kami tapa ujung ma acara ibadah ta maride mahita laos jongjong mahita saluhutna. Asini bata amanami na di Banua Gijang. Odo haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggan dot nasa ulibasa na mauliutus. Upasat hami masian na nilehom itu hami, pilihan nami tuho. Sai jalo mai gabi uap na khusus di jolom. Pasu-pasu mai jala ramoti, asa hupar hasiak kami pilihanon. Patibulon harajaommu di tonga-tonga ni huriam dohot di bortibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutada hami godang ni silehon-lehom itu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manami na di Banua Gijang, say pinarbadia magwarmo, say Roma harajawmo, say saud malomo ni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hangulua siapari, sesama dosa nami songon panisa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unang hami togiho tu pangujunan, palua mahami sian pangago.
Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sondakon Tuhan debata mabuhina tuho jala asima rohana midaho. Sai didopakkon Tuhan debata mabuhina tuho. Jala di pasaorohom madamena tutodim. Amen.